siis Marmor ja Mika, Miki, uuta, vaata, mina välja ei saa. Hakkab jälle alati lõhlitamas nukse juures rahulikult. Minge. Nusti. Oot. Ei ole midagi. Said ilmselt aru, et ega jooksed palju jooksed. Kuidas kollidega oli? Wah.
Ma ei oska seda. Nüüd tuleb see viisa. Abune see mingi. Nom, nom. Donna on sama suur, aga Akvarel on küll väiksem. Et ta jookseb areenile ennast suureks, siis tundub, et ta on hästi suur, aga inimesed, kes seda päris elus on näinud, siis ütlevad, kas see on Akvarel? Ta maga, ta sai šokki. Ta ei maga, ta sai šokki. Siis on paha teha. Ärge, ära väga šokki! Erika! Erika! Võtte! Kes veel teeb järgi? No, sinul juba peagu tuleb. Mina oskan. Mina oskan. No, näite. Mina ka. Sest on ainult suured poriloigud mälestuseks. Milline võimalus? Eesvõitjaks on täna esimesel ringil aastal 2019. Ta on tunnistatud Mari Koniratsani
Emma ja Liisa Randpere. Ja meie olnud siin ilusti. Võta nüüd sealt lattide tagant suurem ring. Kahe lati maha pealt püsti, ei vaata maha. Maha ei tohi vaadata. Püsti, püsti nüüd. Hoiame, hoiame, hoiame. Käed võivad natuke ette poole minna tasakaaluks. Hästi. Ja nüüd paned. Vaat nii käidki. Väga tubli. Me ei pane kima, Matu. Matu, me ei pane kima. Ootte, mida sa tahad mul? Matu jätab. Matu, pane kohe endi kima. Mis on selle? Oh, Barbara tegi täpselt. Matu, ei! Oh! Oota, ma võtan. Matu, ei lähe kaugele. Aga hoiad nii kaua lahti, kuni ta tuleb sisse, just. No nii. Moira. Tere. Ma tean, et siia. Oh, sa elgu, sa elgu. Kes sa võtad?
hakkab noore. Mida ma lemeks? Ma viilile selle marmori. Thank you.
kurjas, ei heasti kurjas. Ega viitsin ma jällegi püüdet vaelus. Kuid püüdjad on vaja üks vabalas. Kure kõige on maailmal vaja üht vabalas, üht vabalas. Kes midagi pole kuulnud heas ega kurjas, ei heas nii kurjas. Ega viitsi ma jällegi püüdet vaelus, kuid püüdjad on vaja üks vabalast. Põgene, vabalaps, see on ainus võimalus. Põgene, vabalaps, vii peit maailma vabaks. Kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi põgid. Põgene, vabalaps. Üle kõige on maailmal vaja. Kes midagi pole kuulnud heas, ega kurjas, ei heas, ei kurjas. Ega viitsin ma jällegi püüdjad vaelus, kuid püüdjad on vaja üst vabalas. Põgene, vabalaps, see on ainus võimalus. Põgene, vabalaps, vii peit maailma vabaks. Kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi vägivalt armastab vabadust, taapta võita ja vallutada. Vägivalt igalseb vabadust, enda najale kallutada. Vägivalt armastab vabadust, armastab vabadust. Põgene vabalaps. Üle kõige on maailmal vaja üht vabalas, üht vabalas. Kes midagi pole kuulnud heas ega kurjas, ei heas, ei kurjas. Ega viitsi ma jällegi püüdete paelus.